Almi d ayen i d-uɣen i d-tekker la photo, neɣ ala? Xaṭi mačči taḥbult. Wagi ixdem-as confiance i yemma-s, ça l'a choisi, c'est tout, mais asmi tga la photo, ini-asen oui, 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 ruḥ tout de suite. Ah, wallah lɛaḍim akka. Cfiɣ-as-n i temɣart-iw. I d-ruḥ, ruḥ, ruḥ. Azekka ma d-isawel, fkan-awen-tt-id neɣ mazal? Fkan-awen-tt-id neɣ mazal? Nniɣ-as tura, baba-s-agi ad d-inejmeɛ si ṣṣeḥra. Baba di ṣṣeḥra yeqqar-as fkan-awen-tt-id neɣ mazal? Ugadeɣ ad tenser l'affaire. Fkan-awen-tt-id, azekka ma d-isawel Muḥend. Fkan-awen-tt-id neɣ mazal? Ad lexbar baba di ṣṣeḥra i yella. Ami d-yusa baba di ṣṣeḥra. C'est bon, normalement, je vais acheter un appartement. C'est vrai, hein. Ad twalim yiwet lmerqa lxawa d lleks.